Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, ARSO re hótom gorí, kiyé nái, kiyé nái. ARSO hoóde fati ibáre hótom gorá foillé, ódde ARSA ye goríbo de, Allah gorá foillé honóddin. Ar honné kiyé gorí no faribó ARSO re hótom. ARSA r daitto to ókkol asé, taráre hótom goríbolla moka no far, tará government loi dola musai ham gorér óile, ARSA ye ekkána hábbi dile de. ARSO re ere honné kiyé fana goríbar nái, ARSO ye fana goríbo de. Zeddún naki cuni cuni basi así, moloi ókkol neeli areya, komiti bainné, Dil Muhammod komiti, Ducót komiti, Fañsdenna komiti, ar uggúa bóle, GNK komiti, ín banai di beggún ARSO r meherbani. Ere ítara komiti bainti, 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 ekkána gorí ARSO r mokálef ói óile hái beggún hái félaibo ere. Híba Dil Muhammod uggúa mone hoilé, híba laura sáf uggúa. ARSO r mokálef ói ene ekkána gorí hái félaiye ere. Horiya Dil Muhammod híba. ARSO loi zetodin gom tái fare etodin ere boli. Buijjó né? Dil Muhammod ARSO loi gom táibo, kiyólla? Íte tabbe gorí kuaidde, íte beggúle tabbe gorí gorí te ta duwáñte bolaibo koum loi. Koumoré bíra loibo, ARSO re bíra loibo. Bíra loi, ARSO bái endore, ARSO bái endore muúntu loi beggún hami miri buzí kemot goré de. Ar hone ki héndilla morottuwa goré de, ARSO re mukálef gorí ar refugee kemot maze holla tuli hotá hoibolla hé noggúa maar fua no biyar refugee kemot 15 lak asé de er bútore, hé noggúa maar fua nái de, ARSO r mukálef gorí, ARSO r gawa biruddó gorí hotá tará hoibolla, hé noggúa maar fua hé refugee kemot 15 lakor maze ezzon fúddon nái de, ezzon, ezzon, ezzon. Ziín naki zongolor maze asé, híin asé niya. ARSA hoiyaré hodún Bangladecor maze, mujlis, mujlis diya, ARSA zindabad, naraye takbir, Allahu Akbar hoó diya, híine híin sosai nakelat diya. Híine hér sosai nakelat de. Andare tarare há felaibo. To zibá naki sosai nakelar, kelar, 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 zibá naki mullukka asé, ibáre asté gorí mari feler. Hone marer de, ótare ARSA, ARSA r fati mari feler. Kiyólla? Ítara beggúnor bonzung óile ham, government óite Bangladecor zedún óite foicá óite zedún beggún tarár átor maze asé óile, ítara kessú gorí no faribá. Zedún dai asé, ítara beggúnore ARSA há feliba gottí. ARSA há sák gorí há felibo, há felibo. ARSA ebare hone gorí bad dibar nái. Ítara mone hoilé dec iyan báci zok goi, mone hoilé dec iyan Mogol loi felok goi, mone hoilé government loi felok goi, tarattú hono forok no fore. Se tarattú ARSA r de, mullukka, mullukka manúic mari aré tarattú hop furai loi. Buijjó né? Ín ARSA lla dua goró, ARSA lla dua goró, dua goró, sese maribólla dua goró. ARSA lla maribólla dua goró, here ze, refugee kemor maze zedún asé, zedún baijjó ók. Tuáñra ARSA lla kiyólla fara kó bazi ókkol. Yá ki tará tará fú maramari di mori zok goi na, tuáñra kiyólla hén dua diyo iye. Ducmonore ducmone mari aní furai zok goi. Zalemore zalem aní furai zok goi. Ere beggún zalem, refugee kemor maze zedún asé, ín beggún zalem adde, nahokko sát do ekkolin. Zedún refugee kemor maze bái asé, alem asé, zedún asé, e ze leader asé, maskar asé, zedún asé, beggún hók hoó de yián ki zinis no sine, azadi hoó de yián ki zinis no sine, tolla tará edún fira hádde. Hé? Tuáñra ARSA re zendilla ettefak ore loraila, ARSA hóraf fati, ARSA dul fati, ARSA zenakur fati, hé? ARSA giya, dola mari aró dec ullai diye, hala fati, terrorist fati, hé, hó faijja tiya neli neli ARSA lorai aró kore, buci de mude foñsa diyo de. Kiyólla foñsa diyo de, ARSA ye tuáñrare ki gorer? Burai no goitté mana gorer, burai gorer, tará ki saza wagera der, nas gan no goijjó, fañs wokto nomaz foro, en goro, rul motabek solo, hín tuáñra kiyé bordac gorí no faro. Hín tuáñra kiyé bordac gorí no faro de, e ARSA hóraf fati hoi, e beggúne lorai aró zongol gola diyo, e hop furan neso, beggún hái aibo de ere, hái aite dile asé maze to, urustul maramari hísabe goi, government ot inde hái iwanor fuan ókkol, inore bout din zaga diye ne hoi, tará ti aijjó fer no bore, Bangladecot ti aijjó fer no bore tolla, tuáñrare edún hábbi di, hábbi di fet borat de. Tará ti fet boijjé óile, hé, bica bica maribo, zaiba ki no zaiba hoi aró. Ki rait tait, rait tuáñrar dece tuáñrar loge hoi, bica bica maribo. 92 or maze, hoitto rashtor maze goi, aiccé de ine kengori durai hoite faro na tuáñra. E halota diya iye, e halota diyar fua aiccé diya. E hín intezar goró. Todir hái iwan ókkol, nera saba ókkol. Aijja 10 bosór óiye tuáñra hijrot goijjó de, maze 11 bosór soler. Hijrotor ekká ham kiyé no goró tuáñra. Allaye tuáñrare dec dibo, tuáñrare azadi dibo, tuáñrare cánti dibo, tuáñrare Allaye híyan maze Ossó zodi ite guli mari ari, átiyar mari ari durai no dile, hé maze 500 bosór uddú kulai no faribo, tora Makkar maze 500 bosóre. Aró moto Allah aró 500 bosór dese na, Allah tui magi aró 500 bosór sobol óiba. Ribusir kiyama naras óibolla, dek guri guri táibolla. Ó ARSOr báiyain, tuáñralla házar házar dua. Zare gom lage tare tare maro ebbere. Zare gom lage tare tare maro, faille dóra dóra bazu gat diyaré, you want justice, you want justice, añárar bisar gorí do, añára duniyaittú bisar, añára government, Bangladecor governmentottú bisar sair, hé, no hodin agottí maro. Híinore agottí maro. Tará mar nai kase, tará bisar gorí no dibolla. Tará bisar gorí, tuáñra engori bisar do, tuáñra bisar hone gorí diye? Ek házar bisar do duniyaittún, hone bisar gorí diye? Ek házar Bangladecor governmentottú bisar sodde, hone bisar gorí diye? Sudir biyakkol okkol. Ó Nobi Husonor ma, etodin bade kiyólla hanor? Ó Nobi Husonor ma, etodin bade kiyólla hanor de? Tor fuaye aró mar fuaindóre maijjé de. Hítarattú hondilla fuijjé, tottú de endilla furer. Tor fuaye edún maillo de, edún haillo de, edún bol gorillo de, baijja baijja ziyól gola dilo de, tor fuaye utarálla mili aró, ARSOr fatire mili aró. Hítara ma babottú fen no furer, tottú kiyólla zengori fet furer buri, e buri, tottú kiyólla zengori tor fualla fet furer, tottú zendilla furer, hendilla ma ubattú hendilla fuijjé diri, mojburor zoriya kessú hoi no fare, mori ar giya fet fuille furok ero, giya faní sabai diyar tánda goijjé diri. E buri, etodin bade hani ki óibo ere? Hankiri buri, fuare lagai diyos, hankiri bái, báiyore lagai diyos, tui mosjidor imam sáb buli hor, amir sáb hor, ó bái, tui ki goródde hoi? Eddin mana gorí faijjó na tor báiyore tui? Allar laánot forok tuáñrar fore, tuáñrar hándanor fore Allar laánot forok, tuáñrar nera sáb ekkolor fore, beggúnor Allar laánot forok. Ó Bangladecor government, impriment fulic, itarare ARSOre bol diyaró, sák gorí baijja baijja mari felaibo. Sák gorí baijja baijja mari felaibo, e haiwan okkolore. Ine decor uzu no zaibo. Ine tuáñrar dec iyanore hái táibo de. Tuáñrar dec iyanore sar gorí felibo, sar gorí felibo. Cóore bore inore ekkene uddár gorí felo. Lati mari mari durai do. Ki azadi fazadi ere? Hono azadi no loito no di itarare. Itarare héng golai do. Héng golai do, amotto moge 2-3 bosór bade amotto baijja amotto aile, ar amotto foicá hamai fariba. Tuáñra se foicá hamar moka iba, lum eri no diba. Lum eri no diba. Se ARSOre bol do, ARSOre bol do. Ó ARSOr báiyain okkol, tuáñralla házar házar dua. Tuáñra gañe mullikka mullikka manúic maro age. Ziín naki ledar kualar, ziín naki tabbe kualar, ziín naki Fazdinna komiti kualar, ziín naki Dil Muhammod komiti kualar, ziín naki Cunu Cuni komiti kualar, iínore maro ya. Hódar kosóm, moloi ókkole zendilla waz hoór, tazzak di di aró bukor maze. Ín tuáñra bafor dina tazzak niki? Waz hoitté tazzak diya fore niki? Haiwan ókkol komitir banodde, hé? Komitir giya dahódde, komitir fohór dahódde, tazzak mari mari aró. Sudi laldari wala itiya, buijja itiya, ín nam ki nam? Abdur Rohim ne? Laldari wala, gori gori laldari wala, hé? Sudi waz gori ókkol, tuáñrar waz ere ham no dibo. Tuáñrar waz ere ham no dibo. Zetodin sossoin no kéla faro, etodin ham dibo diya. Dekkón né? Moloi manúic ore ekkana gori icára goijjé de. Bosóra bosóri de asé, doijja na ga gai, gaiti, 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 lastor maze hone mojbur óiye, hone hoibo, "Ói, añí ARSA re saport gorí de. ARSA e ki ham goijjé, yián goijjé, yián tuáñra 70 bosóre gorí no faro, hén tón hoiyé ar." Íbare maribálla dóñk di, ya hora abas azi giyói. Naki mari félai, naki asé yián hoi no fari. Tuáñra moloi ókkolore ARSU ye cúa diye zede, cúa diye zede. Háibo, tuáñrare háibo, tuáñrare háibo. E modrasar maze hodún zulum goijjé de, hontara goijjé de. Aijja etodin bade hoóde bicí hotá asé hoóde. Muhibbullare to ARSU maijjé de, fólanore ute maijjé de. Etodin bade kiyólla Muhibbullare ARSU maijjé hoóre abas dór. Haiwanor fua, tor bái fúrai giyé ar. Tor Nobi Husén fúrai giyé né? Ó Nobi Husén tor ma. Ó Nobi Husén tor ma. Tottí furon no fualla ya. Furon no furar hoói ai. Tottí zendilla furer, héndilla ar zon mattí héndilla fuijjé, ar zon babottí héndilla fuijjé. Tuáñrar fua héndilla mojbur ói aró abas tuli no fare. Hé? Ya tuáñra ya fúrai bát íbat foijjé goi diya. Buijjó né? Ya tuáñra ya fúrai bát íbat foijjé goi diya. Ó ARSUr báiyain, dóro gorí maro. Ene kuttú di mari mari aibá, ene tuáñrare kiyé kessú goríbar nái. Tuáñrare kiyé kessú goríbar nái. Ekkán meherbani gorí ziín naki zongolor bútore ham gorér, ei manúic ine zulum no goijjé ni? Ehér así zene marat táko. Ítarare no maille, ítarare ahol no óibo. Hé? Zare no tare baijja baijja uzu gorí aró baijja uzu gora fore. Baijja baijja uzu goro, mari mari uzu goro, zane no maijjo háli. Zane no maijjo. Teng tung bái guri gari gorí, át ekkán hári, teng ekkán hári golar maze dulai do. Ziín naki cuni cuni adu komiti odún tola tola boinniya, oledda moloi ókkol, hé, zotor loiya moloi ókkol, hórat koiya moloi ókkol, modrasar moloi ókkol, hé, mosjid moloi ókkol, zotor loiya ókkol, foror bákka hái aró, ere aijja ere to giya sana tula roiye, kuta bana roiye, mosjid bana roiye, ítarare faile faijjo báiyain ókkol. Ítarare faile baijjé ya. Hé, tar mar, tar muúntu tar mare zena gorér, hádis forar, tar muúntu tar gór furi dar, utar gór furi dar goi, íte hádis forar, oinno oinno fai, zena gorér, zena goríbolla lagai diyé, íte hádis forar, hé, din sómolor de bóle, ki gorí faile din sómoli aró? Tottí zobin nái, tottí meri nái, tui din horó sómolor de, ó biyakkol ókkol. Tor decór maze din sólibolla kucíc gorí aró ze gol gocé na. Tor decór mosjid modrasa beggún fara gorí félaiye, beggún zalai félaiye. Hére tor ki goríbolla kucíc goijjé na? Tura Bangladecór maze tin tala modrasa bani, tin tala mosjid bani aró hére bal háriba de né? Hé? Óde bafor dine fecá yían loi, hé zaga yíanor maze gúro ódde. Tuáñra ere aiccó kella, gorór ki? Hé? Yá tuáñra din sólar maze, din sóli ki faijjó? Daháti bari giyé goi, zena kure bari giyé goi, córa kure bari giyé goi, daba biyari bari giyé goi, nas gane bari giyé goi, dul tabala bari giyé goi, hé? Zena kure bari giyé goi, doriyar maze zat di morot di ine bari giyé goi. Tuáñra din sólar de né? 8-9 házar Kristan boni giyé goi. Tuáñra din sólar de biyakkol ókkol. Héndilla niki din sólar de? Tuáñra honikor hudda sala no faille, ere din sóli fariba né? Zare hoi no fare, zare buli aró muúntu ani no fare, zare hoi aró hedayet di no fare, tare ki gora fore? Baijja baijja uzu gori aró dinor mutabek ana fore. Tuáñra yían, hudda yían hér gori no faro de ni, no faro de kella, yían tuáñrar din no de tolla, yían tuáñrar meri no de tolla. Tuáñra aijja hére din sólar hoi aró beggún Kristan bana felo, beggún zenakur bana felo, beggún daba biyari bana felo, beggún nas ganola bana felo, beggún bol kéla bana felo. Tuáñra hére bol kéla taccó de, tuáñra biyakkol ókkol. Tuáñra hére bol kéla taccó de né, biyakkol ókkol. Hé? Hodún maa boin doriya zat di mori zar goi, hodún maa boin Malaysia zat mari mori zar goi, kella morot de? Tuáñra moloi ókkolor ohomane morot de. Tuáñra córiyotor maze zodi zoto luwa haram hoita, honikor di zoto dine biya goitte maiyafuain unotin doriya maze zap diya no foitto. Tuáñra biyakkol ókkol, háiwan ókkol, háiwanor fuzi ókkol. Ki buzó de héçe? Ó ARSOr báiyain, ó báiyain, tuáñralla házar házar dua. Se se dola bolot ókkole mari faille beci cúndor óibo de. Dola bolot gore de beggún kera kali beggún héçe. Dil Ahammodor funo funo hodún na, Dajjalor fúañti hodún dola bolot dúribo dua, e Dajjalor alamot sóiya. Dajjal ere goi lega, Dajjal ar no aibo banla. E Dajjal Dil Ahammod uttí dibo ya. Ó Dil Ahammod bái, zeddúr fare heddúr inore boti di aró uzu gori fela. Faille tor hotá no manile baijjaibi de. Tor hotá no manile baijjaibi de. Ere sesse baijjon. Koum inore baijjai baijjai tákon. Hono hotá nai, sesse baijjai baijjai tákon. Tuáñra hér háñse zuroni, añára bicé somot háñse háñse zuri zuri, tuáñra añára galali goríyum, tuáñra añárare galali goríba, se biyakkol ókkol, en gorí gorí din fúrai zaibo goi, 500 bosór, 1000 bosór kule fare no só, yar maze. Toi dece zai fare no só. Zattine ze naki azadi no lo, tare bola zuri azadi dile ham man óibo né? Tare tuáñra añára azadi no loiya, hán no kele ale kino gure tare azadi dile aró jannan der goi no óibo. Tuáñra biyakkol ókkol hottin, ói Nobi Hosenor ma, ói Nobi Hosenor ma, ya beci, tor fualla furon ne no furon hoi ai. Tor fualla furon ne no furon hoi ai. Muhibullar maijje der, tor fua cíyar nai. London kabe kabel alem ulama maijje der, tor fua cíyar nai. Mari tari beggún ARSA funa bazai der tora. Mari bade ARSA funa bazai der. Ya kella hotá hoi aiyór. Sudir biyakkol ókkol. Hé? Ó ARSOr báiyain. Itarare baijjo, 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 baijjo. Ó Dil Ahammod bái, dóro gorí baijja. Fañs zonna komitire baijja, baijja fare né sa. Fañs zonna komiti guitte diya. E Sodul Amin háiwanor fua. Híte ó, híte ki hoódde? Ale hoódde uite goríbo, zale uite goríbo. Hé? Muraye uite baibo, ite mesal de turare. Hankir fuain. Turaye ba gor gocé na al. Turaye gor gocé na al. Zal turaye gor gocé na. Hé? Ale hoódde uttu goille, zale uttu goille, hé? Muraye tibaile, gase tuaile, koumore buzar de bóle, koumore mesal de. Sudir biyakkolla baittaiya, sudir cóitanor lari, sudir háiwanor fua, tui alem hon noni? Tor sóke ki, hone ki gorer, hone ki no gorer, yián tui sóke uddú no dehór de manúic, tui ki buzor de koumore? Hé? Hé? Sudir biyakkolla baittaiya. Tor fúañti tuáñra fañs zonna komiti uttí de, ki folastir ma ki hoiye? Yare ARSAr fuain tuai tuai mari gonde hoóde yián tui no fúnos? Ó biyakkolla Sodul Amin na. Ó biyakkolla Sodul Amin na, tui no fúnos? Haramzadar fua zalemor fua zalem. Komiti kuwalot de, boro kuwalot de, buddí tulle de torare, buddí uitto de. Ya Dil Ahammode bal hári faron ne? Dil Ahammode bal hári faron ne? Turar komitire forob boribo ya Dil Ahammod iya. Ó Dil Ahammod bái, e fañs zonnare zeddúr baddúr kucíc gorí baijja. E fañs zonna komitire baijja forob de sób. Ine kerangal gorí de, ine kessú no dehér. Alo hoóde aññí goille, zalo aññí goille, hamo uán goille, in koumore ki buzor de biyakkolor biyakkol. Zal tui gor goicíle, zal tui kela gorí no faror. Al tui kela gorí no faror. Utar tika hali gora faror. Sudir biyakkolor fua biyakkol. Ar biya dile, biya dile maf gorí diyo. Ói Nobi Hosenor ma. Yá hof furaiyé né, yá furer né fún, yá fet furer né, zottí zendila furer, héndila utarar maátti héndila fuijjé. Tor fuaye tattir gañri gala gala mani maijjé dé. ARSA kansar biyaranga, ARSA fuain baijjé maijjé dé. Yá de kessú no, na aros, yá kele engori hanot de. Yá kele ARSA-re engori harak de. ARSA dur gom manúic ere kiyé nai. Sudir biyakkalla buri, mor. Haiwan zi okkol, haiwan okkol hottin. Sudir nera sabai okkol, sudir oloidda bolot okkol, sudir dola bolot okkol, sudir dojjalor fune fune duriya haiwan okkol hottin. Sudir zotol loiya haiwan okkol hottin. Zotol loiya hankir fuain okkol hottin. Ar cúkuriya biyar dile maf gori de bazi okkol. Lamba ói giyé hotá. Assalamu alaikum.